Allah katakan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kau dustakan? Sudah dikasih banyak kebaikan, namun masih lupa kepada Allah. Sudah dikasih banyak kenikmatan, namun masih durhaka kepada Allah. Sudah diberikan banyak sekali pertolongan, namun masih lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kisah dari seorang ulama yang bernama Abu Kilabah ini mudah-mudahan menjadi pembelajaran untuk kita semua bahwa sabar tidak pernah dipisahkan dari rasa syukur dan syukur tidak bisa dipisahkan dari sabar.